Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Mas Bro dan Mbak Sis. Terima kasih ya sudah mengklik video ini dan sudah melihat channel ini. Namun jangan lupa ya untuk mensupport channel ini agar terus bisa berkarya memberikan informasi-informasi yang bermanfaat dengan cara klik subscribe. Di edisi kali ini Mas Bro dan Mbak Sis, saya akan mengulas khusus untuk menyembuhkan batuk, demam, sakit kepala, radang mata, disentri, penambah nafsu makan, asma, dan juga membersihkan paru-paru yang kotor karena polusi maupun karena nikotin. Bagi Anda yang punya masalah dengan apa yang saya sampaikan ini, bisa menonton video ini sampai akhir agar Anda memahami apa yang saya sampaikan. Di hadapan saya ini Mas Bro dan Mbak Sis adalah bunga kenop. Punya warna yang cerah dan bentuknya yang unik. Bunga kenop ini kerap dijadikan hiasan yang sangat indah berada di depan rumah kita, baik ditanam di atas tanah ataupun di dalam pot. Di balik itu ternyata tanaman yang juga dikenal sebagai bunga kancing atau kembang puter ini ternyata punya manfaat dan khasiat obat herbal. Bahkan nih Mas Bro dan Mbak Sis, selain daripada manfaat yang saya sebutkan di awal, bunga kenop ini dan bijinya kerap kali dikonsumsi oleh orang-orang di daerah Afrika untuk berbagai masalah kesehatan mereka, mengurangi tekanan darah tanpa mengubah denyut jantung. Bahkan meski dikonsumsi dalam jumlah sedikit, manfaat bunga kenop ini tetap bekerja dengan sangat baik. Selain daripada yang saya sebutkan di awal, khasiat bunga kenop ini juga mampu untuk menurunkan tekanan darah dan kadar gula darah secara alami. Ini telah dibuktikan melalui penelitian klinis. Hanya saja untuk penggunaan jangka panjang belum dilakukan penelitian seberapa banyak dosis yang tepat. Tapi yang paling bagusnya, manfaat dari bunga kenop ini adalah untuk membersihkan paru-paru bagi orang yang mengkonsumsinya. Nah, bagaimana ya Mas Bro dan Mbak Sis cara membuatnya? Yang pertama yang harus kita lakukan adalah selain daripada bunga kenop ini, kita juga memerlukan yang lebih 2 jari jahe merah dan sudah kita kupas kulitnya terlebih dahulu. Setelahnya kita pilih bunga kenop yang masih segar yang pasti ya, sekitar 7 atau 8 helai. Lalu kita rebus dengan menggunakan 2 gelas air hingga tersisa menjadi 1 gelas. Setelah sudah mendidih, lanjut kita angkat dan masukkan ke dalam wadah. Dan setelah hangat, siap untuk dikonsumsi. Minumlah teh dari bunga kenop dan jahe ini setiap hari secara rutin untuk mengatasi berbagai masalah yang saya sebutkan di awal, terutama untuk membersihkan paru-paru dan mendetoks tubuh dari segala macam penyakit. Minumnya 1 gelas yang kecil aja itu sudah cukup kok untuk sekali minum. Dan jangan lupa juga ya Mas Bro dan Mbak Sis, perbanyak minum air putih, kurang lebihnya 2 liter hingga 3 liter 1 hari untuk membantu proses pemulihan. Sebelum saya membuat video ini Mas Bro dan Mbak Sis, saya juga sudah mengkonsumsinya. Rasanya enak, segar dan manis meskipun tidak dicampur dengan gula. Jadi jangan khawatir untuk Anda yang ingin mencoba bunga ini, tidak beracun dan tidak berbahaya. Nah, semoga informasi singkat ini bisa membawa manfaat yang baik kepada Anda Mas Bro dan Mbak Sis yang punya masalah dengan paru-paru
darah tinggi, prostat, dan juga gangguan kesehatan yang lain. Jika Anda melihat bunga kenop atau bunga kancing ini, jangan lagi diabaikan sebab punya manfaat yang luar biasa yang bisa kita manfaatkan untuk berbagai kebutuhan dan kesehatan tubuh kita. Untuk itu, ada baiknya Mas Bro dan Mbak Sis menanamnya juga di pekarangan rumah. Selain untuk hiasan, bunganya bisa kita gunakan untuk teh kesehatan. Semoga info ini bermanfaat. Jangan lupa share video ini ke media sosial kalian ya. Banyak-banyak agar dilihat lebih banyak orang dan membantu orang yang memerlukannya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.